Open your mouth. Ha, ha, ha. Ang galing ni Daddy, no? Yay! Sabay, sabay. Open your mouth. Ha, ha, ha. Nagawa mo. Yay! Nalipat mo. Open your mouth. Ha, ha, ha. Galing ba? Galing? Ha? Kaya mo rin yun. Salita ka na. Open your mouth. Ha, ha, ha. Yay! Grabe naman palakpak mo. Mwah. Yay! Mwah! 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 Mwah. Hi. Hi. Ha, ha, ha. Galing ah. Yay! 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 Ganda! Open Ganda mouth. ng Oh, damit. ganda. Ay, ganda. Wow, ganda. Beautiful eyes. Ganda mata, ganda mata. Ganda mata niyan eh. Ganda mata. 5, 1, 2, 3. Gumawa niya bangka, Wow! ikaw? Ikaw, marunong ka na gumawa ng bangka? Galing ah. Galing ni ate ah. Wow! So nice. Kinoloran mo pa. Ang ganda. Galing ni ate. Ano palakpak sa ate? Oh.